senina. Sebab ia enggo pedahkenna man banta, kerina kita manusia, kita permata. Ruda-ruda bas gereja, ersada adi kerina, nembah muji gelarNa. Kita permata, ersada i bas Dibata, jadi aron si erdahin bas bekeNa. Endeskenlah geluhta man Tuhan Dibatanta, si bereken kemalemen pusuhta bas kegeluhenta kerina. Bereken geluhta, kelengi turang senina. Sebab enggo pedahkenna man banta, kerina kita manusia, kita permata. Ruda-ruda bas gereja, ersada adi kerina, nembah muji gelarNa. Kita permata, ersada i bas Dibata, jadi aron si erdahin bas bekeNa. Kita permata, ruda-ruda bas gereja, ersada adi kerina, nembah muji gelarNa. Kita permata, ruda-ruda bas gereja, ersada adi kerina, nembah muji gelarNa. Kita permata, ersada i bas Dibata, jadi aron si erdahin bas bekeNa. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita pulung radu ras-ras i bas gereja enda. Bage pe runggun ngatakenca selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si ndalanisa i bas kelang 13 September seh 19 September i bas minggu enda. Kerna daftar si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun banci sinen i bas lembar mau-mauta. Dage i bas bena kebaktinta, mari sidengkehken mau-mau i tengah-tengah gerejanta. Mau-mau tanggal 13 September 2020. Si pemena. Kerna kebaktin Minggu lenga silakoken i bas gereja enda, erkiteken lit denga piga-piga kasus Covid i bas daerahta. Si peduaken, kerna kertas momo runggunta enda la icetak, tapi i-share ku grup WA Pertua Diaken Runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku kerina ngawani perpulungen i bas Runggun KSD Tuntungen enda. Bage pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi Runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Si peteluken, kerna kebaktin Minggu tetap silakoken i bas jabuta masing-masing, alu cara mengikuti video enda, ntah pe alu stensil si ibagiken runggun man banta kerina ngawan perpulungen i bas Runggun KSD Tuntungen enda. Si peempatken, kebaktin KKR banci ilakoken melalui YouTube Piara GBKP, ntah pe silakoken secara mandiri man anak-anakta. Si pelimaken, kerna kebaktin PJJ enda pe ilakoken i bas jabuta masing-masing. Si peenemken, PA Permata Karmenia enda tetap ilakoken secara online melalui YouTube resmi Permata Karmenia. Kerna laporan kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku runggun si itimai BPMR setiap wari Kamis berngi, jam 20 WIB ntah pe jam 8 berngi. E maka i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, rajin cuci tangan, jaga jarak, pake masker, dan mematuhi protokol kesehatan. Mari sibabai kegeluhenta alu hidup sehat dan bersih. Bagenda me momo si banci ipeseh kami, si bengketi ku kata penaruh. Kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal. Ia mulai nembah man Dibata, nini-ninina Raja Daud. Tersurat i bas 2 Kronika bindu 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, radu ras kita rende. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna. Temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-surana i doni enda. Genduari Dibata pe tetap njujurken anak si nguda, jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata e merudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itatapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakna alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng atena man anak si nguda, alu radu ras rende. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendiloNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu. Langa kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Berita pengalemi dosa. Kenca kam ngakuken kesalahenndu, e maka selaku persuruh Dibata aku nehken katana man bandu, kerina kam si enggo ngakuken dosandu, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, janah la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Masmur 119 ayat 9 seh 16, bagenda katana. Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahenNdu meriah kuakap. Riahen asa ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur bas pusuhku. Kupegermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu. KataNdu la kulupaken. Sejena pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Meriah ukur kami, Tuhan, wari enda banci ka kami ersembah man baNdu, raduken kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi, khususna i bas jabu kami, khususna i bas tengah gerejaNdu. Bujur ning kami, Tuhan, ipedauhNdu alang abad i bas kami. Seh maka banci ka pe kami nehken ende-enden pujin keriahen ukur kami. Genduari me paksana ialoken kami kataNdu i dur Pustaka Si Badia nari. Enggo kami sikap kerina ngaloken kataNdu. Ngerana dage Kam erkelangken kemahenNdu, Tuhan, suanken kataNdu ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sioge kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas peringeten, tapi Minggu Permata enda, tanggal 13 September, situhuna ulang tahun Permata si iperingeti tanggal 12 September. Sioge kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kitab Padan si Mbaru, 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5. 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5 bagenda katana, Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-leben nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran, jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komandanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh jenda pengogenta. Sikataken selamat memperingati wari ulang tahun Permata nandangi anak-anakta si nguda bas gerejanta, khususna adi lit bas tengah jabuta, mari sisalami, janah adi ndauh kita ras anakta banci kari iteleponndu ntah pe ihubungindu alu pesan-pesan nuduhken maka gereja GBKP mengingat bagaimana anak-anak si nguda adalah harapan masa depan dan harapan pada saat ini. Temata i bas minggu enda, jadilah laskar Kristus si tutus. Dua penekanenna, jadilah laskar, peduaken laskar si tutus, sebab lit ka nge enda laskar pembelot. Barisan-barisan sakit hati dah kam banci hianatina negarana. Barisan-barisan yang luka batin bisa jadi pengacau setelah pulang dari medan perang. Jadi laskar dan yang tutus, tutus enda pe enggo tentu bingkaina, tutus ertina tek man Dibata. Tutus nge kari atena tah erkai, banci tutus ka nge. Perpulungen ni Tuhan, i bas minggu enda, tentu khotbah enda labo man anak Permata saja, tapi man kita orang tua, sebab Permata e kita orang tuana. Ras orang tua punya peranan yang sangat besar terhadap perjalanan anak i tengah jabuna. Anak e labo mis Permata, KAKR nari nge lebe ku Permata. Labo banci Permata enda langsung tutus adi anak-anakna nari pe la si baba-baba, si arak-arak. Deba si arak-arak bas anak-anak, enca Permata pe lit kang deba nado. Tadingkenna kinitekenna, ngelawan ia, terpengaruh terhadap lingkungan-lingkungan, bas pendidikan, bas pekerjaan, bage pe sosial budaya. E maka, megermet kita, mulai anak-anak, amin pe enda ulang tahun Permata, tapi haruslah siinget pendidikan keagamaan enda imulai i bas usia yang sangat muda, KAKR nari, balita nari. Adi jenda sinen introitusta nina, i bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja. Raja Josia adalah raja termuda bangsa Israel. Si tupung e anak remaja pe lenga, KAKR denga. Lenga remaja, KA denga, kebaktian anak. Uga akapndu danak-danak banci jadi pemimpin, sementara nuriken si perlukenna pe lenga bo tetap. Anak Permata kin pe gundari nuriken pengejapen ia bas perpulungen jabu-jabu, bas sidang sikataken usur, "Ia kam lenga bo angkandu anakku, nguna denga kena. E kap ban kena nguda denga e." Usur bage ninta. Payo ia tuhu nguda dan kadang-kadang emosionalnya tidak stabil. Maun banci enggo stabil kal keputusen e, emosionalna pe enggo matang, tapi ban umurna sikataken, "Kena anak si nguda denga," ninta ka. Iya. Jadi sinen jenda Josia didampingi oleh orang yang sangat hebat. Khotbahta piga-piga saat si lewat dengan bas kebaktin-kebaktinta, Raja Josia yang luar biasa. Nguda ia tapi iban pasu-pasu Dibata, si mendampingi ia pe ipasu-pasu Dibata. Maka si pertama ikerjakenna adalah membuat bahwa bangsa yang dipimpinnya harus patuh man Dibata. Nguda denga. Maka ula kita salah, anak KAKR ta gundari, banci nge ia mpersingeti orang tuana, "Man kita anakku ya, man, man." Enggo melehe, "Kan belum berdoa, Mak." KAKR. "Tunduh kita, tunduh anakku ya, ya." "Belum berdoa tidur, Mak," nina. Banci kita terluda. Lawes kita bage, totokenna ka kita. E erkiteken pengajaren, dungna enca ia mbelin permata, e enggo tertanam i bas pusuhna, terngiang-ngiang i bas ukurna, tersimpan i bas memorina, long memory. Memori jangka panjang akan mencatat apa yang ia kerjakan waktu anak-anak, ras ketika ada kejadian yang mirip, "Oh, nahe pe bage kap aku." Jadi lit si man ingetenna. Jadi ula kita salah, sesuatu yang kita berikan pada saat dia muda, pada saat dia KAKR, itu akan tersimpan saat dia permata. Sesuatu yang tertanam pada saat permata akan tersimpan enca ia jadi nande bapa, Mamre Moria. E maka sekalenda nina ulang tahun Permata, jadi laskar Kristus. Jadi si pegermetken enda. Siapa Timotius? Timotius terkenal e. I bas 1 Timotius ikataken, "Ola pelepas kalak mapas man bandu, tapi bahanlah kalak mehamat man bandu erkiteken pengerana, perukuren ras pengelakondu." Jadi orang bisa menghormati kita bukan hanya karena kita punya harta yang banyak, pendidikan yang tinggi, status sosial yang luar biasa, keturunan kita memang keturunan orang terhormat, tapi bahanlah kalak mehamat man bandu erkiteken cara pikirndu yang terhormat, ucapanndu yang terhormat, dan tindakanndu yang terhormat. Mbue kap jelma iban pengeranana mana ia merga. Ban tindakanna la ia meherga, statusna bas Facebook, bas Instagram, bas WhatsApp, bas Twitter, erbanca ma kalak mehamat, terlalu aneh, dalam tanda kutip vulgar. Kalimat-kalimatnya selalu berisi konten-konten memicu kemarahan orang lain, memancing sesuatu yang tidak menyenangkan, la membawa kesejukan atau pendidikan. Informasinya tidak membangun orang lain. Arah je pe inilai kalak, mon-mon sitemani kalak, la kita konfirmasina, tehndu ngkai. Bukana statusta ku bas, lo kap beres enda, sada pe statusna la sehat, nina. E maka hati-hati, tindakan, ucapan, perbuatan itu adalah gambaran kita yang sesungguhnya. Media sosial ini sangat membantu membuat kita itu dihormati dan juga sekaligus menjerumuskan kita untuk tidak dihargai oleh banyak orang. E maka ukurken lebe sebelum si update statusta. Mbages kal ukurken, cocokkah ini? Beretikakah ini? Uga perasaan kalak adi bage ku upload. Jadi memang kita pikirkan, kadang-kadang santai-santai kita mbanca pe lit kalak tersinggung. Kadang-kadang niatta baik, ada orang perasaan. E maka ukur bujur enda pe sipikirken kal secara tata bahasa bagaimana, gambarnya bagaimana, situasinya memungkinkankah enggak ini kuposting, lit bas runggunku situasi bagenda, kupostingkah situasi bagenda. Sipikirken, labo soal salah benar, tapi itulah kita inen kalak dari segala sudut. Nah, jadi ikataken jenda, adi bas ogenta laskar Kristus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah bahan mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajang Dibata, o anak permata. Ras kita pe orang tua. Lias ate Kristus e enggo jadi sikerajangenta. Apa arti lias ate ya? Keleng ate, cintanya Tuhan itu sudah jadi milik kita. Seh ate Tuhan e kita ngenana. Kita pe dingen ateta kalak eda kam. Sijaga, sikawali, silindungi, sibentengi ateta, sihormati. Kita tidak mau dia dicelakai orang lain. Kita tidak mau dia terluka, kita tidak mau dia bersedih. Bage kal Tuhanta e man banta, keleng kal atena kita. Jagana atena kita, jaga gia adi nado lalap si man jagana e, ngeluk lalap si man jagana e. Mama terjagai, adi kiam nge atena lalap ku pasar ah. Uga pe sigapna kita, lit kang jamna latih akap kalak ngenca adi lalap nari man ajarenken. E maka nina, kam si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak tanggung jawab si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. Ikutlah kami bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus, panggilan untuk orang-orang muda. Idilo kita untuk ikut jadi laskar Kristus. Ikutlah kam erberita si meriah walaupun masih sangat muda. Nande bapa kerina, ajari anakta gelah ikut jadi laskar Kristus. Labo jadi pemberontak ya, labo jadi fanatik man gerejata laskar Kristus. Tapi ertina Berikanlah pemahaman man anakta maka jadi anggota, jadi laskar Kristus e, berarti dia selalu kuat, sehat, mentalnya, spiritualnya, pemahamannya. Bayangkenlah kita si ngerawat, kita tim medis, kita kap ndu pinakiten, melo tek kalak si tambari kita. Bage ka me kita, adi kita teta ngajari kalak, kita mbabai temanta ku gereja enda. Si ngajari e lebe kam enggo idah kalak, contohna enda lang. Etah kita Permata nin, si ngataken ce pe la lit etikana. Etah kita pelayanan ninta, idah kalak kita bas darat ah, pengeranata pe la manusihen. Etah kita Permata ninta, idah kalak kal kita kasar man nande bapata. Etah kita pelayanan, idah kalak kita rumah, sitik pe la menjaga kebersihan selaku Permata. La lit si manusihen arah kam. Nina lagu kalak Karo, teman ras kena la lit untungna. Maka la ke merhat teman ras kita. Jadi ketika kita mau menjadi laskar Kristus, orang melihat apa yang perlu dicontoh dari kita. Kira-kira Permata runggun KSD tungtung, kai si man iusihen kalak arah kam, maka merhat kalak jadi anggota Permata. Laskar itu sudah menunjukkan contoh teladan yang baik kepada orang lain. Labo terjeng ngerana ras status, tapi sehari-hari orang melihat begitulah Anda adanya. Ula kari mejile kita ngerana gereja enda, rumah si ibegi tetanggata si sergang nande bapata. Mejile kita ngerana rumah, dahin kai pe la sidadap rumah, nande bapata kucangcing ku jah. Mejile kita ngerana gereja enda, tapi sieteh nge rumah sipaksa nande bapata untuk memenuhi sesuatu yang tidak mereka sanggup lakukan. Tapi manis kal kita adi bas depan umum, itu bukan laskar. Laskar itu selalu konsisten ucapan dan tindakannya. Idah kalak, bicara si buni-buniken pe idah kalak e. Alu bage mari sinen tole ogenta. Kai nina bas ogenta i jenda? Sekalak siku i bas perlumban labo banci menang adi la patuh nandangi perentah si lit i bas perlumban e. I jenda banci sinen. Kalak si erlomba arus patuh ia man peraturen, bage pe man pemimpin. Adi bas ogenta komandan nina. Adi apai kam Permata, tapi Mamre Moria si pernah jadi atlet. Tapi sinen bas TV ah, sibalah contohna tinju atau bola atau bulu tangkis, lit gelarna coach, pelatih pribadi. Ia darat nari pe aturna, ntah lit kari kaco bas tengah, lirik nang pelatihna ku darat. Pelatihna pe berena bahasa-bahasa isyarat yang mereka bisa saling paham berdua, bage. Bage ban, bage ban, bage. Adi jam istirahat kari pe bage. Bagena ban, bagena ban. Sebab engkai bicara atlet e pe si ertanding bas lapangan, pelatih itu bisa melihat apa keunggulanndu sebagai atletnya dan mana celah yang bisa dia masuki di lawan kita. Oke. Kita me lawan tenca si perdiateken, kadang sangkin panik stresnya, la sieteh gerakan lawanta. Tapi pelatih itu bisa melihat di mana peluang kita. Banci jadi lawan main te jago, tapi di dalam kehebatannya kita tetap punya peluang. Em fungsina coach, pelatih. Jadi di enda pelatihndu. A pelatihndu, begikenndu ka si B, si C, bagi main bulu tangkis susur kuidah. Out, out, nina pulahina, padahal pelatihna ndai masuk. Out nina si nterem e pulahina masuk. Em enggo stres. Em adina begiken kerina komandanta. Satu. Permata pe bage, A ning kalak ikutken, B ning kalak ikutken. Begiken Tuhanta, kita sudah dipilih. Kita enggo idemi lias atena. Lit orang tuata i rumah teman arih, begiken kang kalak. Labo salah si begiken kalak dalam arti sebagai bahan masukan. Tapi kita punya Tuhan yang sudah memberikan ajaran yang benar kepada Permata. Kai pe nina bas Alkitab, gua nina si nterem e bage, gua kak siakap nggerak bage. Ce siban me perjumpanta alasna sharing Permata. Acara Permata, situhuna lanai boleh je bahas tentang Dibata, lanai boleh tentang pelayanan, nggerak-nggerak, tapi kai ndai-ndai kena, ketemu kami sama pengurus Permata, Mak. Ketemu te lanai lit kontenna, isina tentang pelayanan. Ya ula ban gelarna Permata, kai ndai je, jumpa mbura te tedeh ras teman-teman. Itu harus jelas. E maka nina ndai jenda, kalak si ikut bas perlumban labo banci menang adi la patuh man peraturan. Memang kepada Tuhan harus ada kepatuhan. Lit hal si meriah di luar gereja enda, lit hal si meriah di luar kata Dibata. Adi la kita patuh, pasti tergelincir, pasti jatuh. E maka adi lit Permata, i bas dahin Permata e kang manfaatkenna kepentingan pribadina, celus naring. Kita orang tua pe megermet, lawes aku makna pegermetken. Mungkin dia benar rajin ke gereja dengan kegiatan Permata, tapi metenget. Adina anakta pe ndai la banci menolak ajakan orang lain, tapi adi metenget orang tuana, banci ipersingetina anakna gelah ola ndarat arah jalur, enda lang. Bangga kang kita anakta adi Permata temanna enggo aman, lenga tentu. Tergantung apa kegiatannya. Permata pe teman anakta perlu siawasi dalam arti keleng ate ras mediate. Gelah ula ia celus, gelah ikut ia peraturan e. Gelah ula ras Permata nge anakku, ras Permata, tapi la seh ku acara Permata. Ras Permata nge anakku, ras Permata, tapi dung kegiatan e lanai acara Permata, enggo dekahen kegiatan yang lain daripada kegiatan Permata. Janah adi isingetken kalak nembeh ateta. Anakku nge ninta. Cakari lit terjadi hal-hal yang tidak menyenangkan, ma kataken kena, aturna adi keleng ate kena anakta, ma ajarken kena anakta ras-ras nge bas gereja enda ninta, enggo ngidoi. E maka kai nina bas ogenta ndai si pemena i bas kitab Mazmur 119 ayat 9 seh 16. Enda khusus man bandu anak singuda, bage pe kita orang tua gelah banci mpersingeti. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen. Berarti gelah la erpandangen itu harus dijaga. Tidak gampang menjadi orang baik dan tidak sulit, bukan mustahil menjadi orang baik. La erpandangen nina anak Permata, tidak bercacat, tidak bercela. Labo la erpandangen nina ganteng, kaya, pandai main musik, tinggi sekolahnya, la e la erpandangen. La erpandangen artinya punya karakter yang baik, punya spiritualitas yang baik, punya etika yang baik. Idah kalak kin pe i rumah sikap ras orang tua. Idah kalak kerajinenna pe tinggi. Idah kalak sopan santunna man tetangga pe tinggi. Idah kalak perkugerejana pe stabil. Labo adi lit acara enggo dem. La lit acara la idah, adi ia petugas hadir, la ia petugas la idah. Nah, itu tidak stabil, bage. Tidak stabil. Jadi adi jenda katana gua banci anak perana geluhna maka la erpandangen. La erpandangen artinya tidak bercacat. E maka alu ngikutken katandu. Ndu itu huruf besar, ngikutken kata Tuhan. Setiap orang yang tidak bercacat adalah orang-orang yang hidup di dalam terangnya Tuhan, di dalam firman Tuhan. E maka la pe kalak-kalak kita cocok, adi sada denga kal pemahamenta kerina kerna kata Dibata, biarlah. Kata Dibata lah ikutken, sebab la banci kita bene, sebab Dibata si nuduhi dalan man banta. Mungkin pada saat ini orang tidak paham yang kita lakukan, tapi suatu saat dia akan tahu. E maka ia bagah berhasil. E maka ia bagah. Sebab jalan Tuhan tidak disukai oleh dunia. Memang bage nina. Jalan Tuhan bukan jalan kita, rancangan Tuhan bukan rancangan kita. Tapi rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. E maka man kerina Permata gia anak perana na jenda, ini karena ogen kita ini bersifat patriarkal, garis keturunan laki-laki. Termasuk nge ndena anak Permata si diberu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami kam, ola pediat aku nilana. Setiap orang yang nggeluh tena la erpandangen, jangan orang lain yang ngajarken kita, la kataken kena, la ajarken kena mak paken. Kita kin pe lit nge perjuangenta ndarami Dibata. Ada perjuangan kita bertemu dengan Tuhan. Ada perjuangan kita untuk membentengi diri supaya tidak tergelincir. Enda lang, engkai na bage, kerina bage Permata, engkai na bage, kerina bage temanku. Tidak ada perjuangan membentengi. Nake enggo melonse, enggo banci kita mulih. Lit perjuanganna untuk melakukan hal yang benar. Mungkin nina temanna, "Ia gundar denga lenga bo melonsena." Tapi lanai bo pas e nake, mulihlah kita. Lang pe enggo jamna mulih Permata, orang tuata pe perlu kang kita idahna. Bicara lenga pe kita lebuhna, perlu nge kita mulih. Lenga pe ia ndilo, perlu nge kita ngata adi melonsa mulih. Me bage etikana. Undang-undangndu kubuniken bas pusuhku, gelah ola aku erdosa man bandu. Firman Tuhan selalu ada di hatinya. Tidak ada konsep yang lain. Kai ertina? Lalap ingetna kata Dibata. Jadi ketika ada tawaran untuk melakukan hal-hal yang tidak benar, mesti ngena, "Eh, enda la kap pas e." Enggak perlu ditegur orang, dia sudah tahu. Labo pas e nake, lo kita bagenda. Lanai enggo cocok e. Langsung kita bicara, "Enda lang, aku labo setuju. Gia aku ncakari bage, nembeh kate kalak," nina. Itu bukan orang-orang yang konsisten, itu bukan laskar Kristus. Laskar Kristus itu berani menyatakan kebenaran walaupun tidak banyak yang mendukung. Mungkin banyak yang tidak suka. Lanai pas e nake. Kita kadang-kadang cari posisi zona aman. Ya, aku lo kusor, tapi daripada aku nca je, ya jem. E maka lit pagi kasus, ya, kalau ah ngeseng ya aku megi-megi saja, buang badan. Dan bukan laskar, laskar itu setia. Setia sampai mati, kalau enggak, enggak, kalau iya, iya. Ue adi ue, lang adi lang, kelang-kelang ne dosa. Jadi jangan jadi abu-abu, hitam kalau hitam, putih kalau putih. Kita lang sanga i je pertua diaken pendeta, ue ninta, calane je sekali lang ninta, kelang-kelang ne antara ue ras lang. E maka la banci jadi laskar. Laskar tidak konsisten, matilah semua orang-orang yang dia lindungi. E maka bas ulang tahun Permata enda nina, si tutus, kita sudah laskar ini. Mamre Moria, anak-anak si nguda enggo laskar, Permata Gereja ta enggo laskar, kam pe laskar, tapi tutus ras lang e me kita nca ngetasa ngudari. Laskar e deba tutus, deba lang. Aloken nang tugas e, tapi deba tutus, tena deba lang. Penutup renungenta nina jenda. E maka meriahlah min ateta i bas ndalanken undang-undang. Jangan merasa terpaksa melayani di gereja ini. Adi bagi ukurta nggit kita, adi lang, lang, adi lit si nami-namisa nggit kita, adi lit si mpantasa mis kita lang, la banci bage gereja enda. Sebagai laskar Kristus, la man temita min. Kita pengawal, kita perpanjangan tangan Tuhan. Labo sorta saja si baba ku gereja enda. Tapi adi enggo bage nina, bagelah sidalanken. Laskar itu setia sampai akhir. Labo setia sampai sor. Ndauh bedana. E maka i bas peringatan HUT Permata si pe-72 tahun kun. Kok Saitun kal pe ye, me ge. Saitun pe 60 tahun kuda, enda 72 tahun. Permata luar biasa. Usia Permata saat ini, apa yang bisa diberikan Permata sebagai laskar Kristus? Misalnya laskar Kristus itu selalu menjadi teladan, orang yang kuat ketika ada orang lemah, ia yang membentengi, dia teman cerita, dia teman sharing. Enda Permata enda kang merananken, Permata kang banca mesui takal nande bapana, Permata kang erbanca ngandung runggun. Harusnya sebaliknya, dosa lit je Permata, bangga runggun ini. Ban lit anak Permata rumah merasa terlindungi nande bapana. E kak ban lit abang kakakna Permata, anakku e pe, melas ukurku nading kanca rumah. E kak ban lit Permata rumah, bicara la pe aku sempat erdakan, enggo lit si erdakan. E kak ban lit Permata rumah, ratu rumah enda. E kak ban lit Permata rumah, kuta enda pe malem ate kalak, sebab anak-anak Permata bas kuta enda jadi contoh kerina. Di mana lagi kita cari itu zaman modern? Lit, lit nge bage Permata, saja piga jumlahna si lanai sieteh. Lit nge Permata si bage, si betul-betul jadi laskar Kristus yang tutus. Tapi, e maka alu bage man banta kerina orang tua, bagenda pe kata man Permata, labo banci sipelepas Permata e untuk memperbaiki dirinya. Kita nge enda si nampati ia, adi lit si la pas iban Permata e, persingeti. Adi lit si man sampaten, sampaten, ula bas si salah e pe ia sitami-tami ban nandena kita, ban bapana kita. Kita pe orang tuana adi salah anakta, ingetken sebelum dia jatuh benar-benar dan tidak tertolong. Ingetken, e la pas, nakku. Acara kena enda lanai kuakap tengteng. Aturna bagenda. Jadi lit acara kai ndai dahin kena jah, uga ndai, kai saja kegiatan kena. Kita la nggit nungkun. Je sisungkun kalak. Jadi lit ka kalak ngerana nembeh ka ateta. Sungkun anakta kai kegiatanna. Adi biak si mehuli, pujiken. Adi biak si membangun, kai kin deba man sampaten. Tali ka kari pe Moria nuri-nuri kami, e ka penampat kami man Permata. Me tandana kita saling mendukung antar kategorial. Enda kai pe la sisungkun. Permata pe banna ka programna, la ka sidukung. Deba banna programna, la kepe pas, enca enggo tentukenna, je maka siprotes. Menggo kita jumpa das kerina i bas pembentukan program e. E maka harus lit sebagai organisasi pe orang tua harus sinkron ras Permata, selaku orang tua ras anak pe memang lit komunikasi yang baik. Orang tua mari sikepkep, siawasi anakta, sitotoken, bage pe sibimbing, kam anak si nguda. Bicara memang energik, sekarang tahunnya orang muda, orang muda, yang muda yang berkarya. Amin bage gia, butuh nge kam pengalaman orang tuandu, butuh nge kam pengalaman seniorndu. Bicara lit pe programndu, tanyakan, diskusiken, ula kari siakap enca mejile kepen cedai. Banci kang tuhu mejile, tapi la jenda inganna. Banci kang tuhu mejile, tapi bukan sekarang saatnya. Banci kang lit program mejile, la tehndu ikataken kalak man bandu. Jadi, Laskar Kristus itu orangnya terbuka, mau belajar, setia, dan yang paling penting nina ndai, begikenna tuanna adi bas perlombaan. Dengar suara Tuhan. Jangan-jangan sekarang kita aja yang ngomong, kita nggak dengar suara Tuhan. Kita aja ngomong bikin video, kita aja ngomong berkoar-koar di YouTube, kita aja ngomong di keluarga, dan mendengar tidak mau. Di saat kita melayani, mari kita dengar Tuhan mau apa. Kai maksudna mendengar e? Mari beribadah pribadi. Mari berdoa. Mari bermeditasi. Enca kita ngerana, mari ka sibegiken kai ate Tuhan man banta. Gelah ula kita enca lap ateta ngeranai, kalak la sibegiken. Bage lit bas acara-acara, lit bas status-status. Ngerana kalak mis ateta nembeh, ngerana kalak begiken saja. Kai muatan percakapen e, kai muatan statusna, kai atena si isampaikenna. Alu bage, kerina kita jadi laskar yang benar. Karena kita suka mendengar, maka labo salah. Sada babah, dua cuping, dua mata. Nen lebe kiri kanan. Dengar dengan sebanyak mungkin informasi. Iramu bas otakta, nusur ku bas pusuhta. E maka belasken, enda lang kita buen ngerana asa megi. Lebih banyak ngomong daripada berpikir. Dengar dulu, lihat fakta, pikirkan, ramu di hati, baru ucapkan. Itulah Laskar Kristus. Selamat ulang tahun Permata GBKP. Dibata si masu-masu. Kam rudang-rudang gereja, kam perberita si meriah, i bas masa genduari, bage pe i bas masa yang akan datang. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu. Bas wari peringatan ulang tahun Permata ipersingetindu. Kerina anak-anak si nguda, e mekap Laskar Kristus. Bagi Timotius, Tuhan, si nguda denga. Banci jadi melewas kalak, erkiteken lenga mbue pemetehna. Erkiteken tupung e mbue konflik. Tapi erkiteken ipakeken Tuhan ia, janah ia pe patuh Dibata ngasup ia ngelayasi ras ngelai. Bagelah anak-anak Permata i bas paksa genduari. I bas kiningudanna ibegikenna sora Tuhan. Patuh ia man kata Dibata. Ngasup ia mentasi kerina situasi-situasi si sulit. Kejadin-kejadin si la iangkana, erkiteken Tuhan si nampati. Bage pe kami gereja ras orang tua. Idampingi kami, arak-arak kami, itopang kami, ras ibereken kami celak contoh teladan si mehuli, segelah anak-anak Permata e reh pentarna ras lit bekalna guna masa depanna. Bujur i bas katandu Bapa, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur bindu 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu, ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus, si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Tersurat i bas Bilangen bindu 18 ayat 19. Iherta ngendesken persembahen, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari kita bengket ku bas pertoton syafaat. Jahwe Bapa kami si ni Surga, wari enda ermeriah ukur kami. I ja Tuhan iperingeti kami wari ulang tahun Permata GBKP, anak si nguda, tanda kehagan rudang-rudang i tengah gereja, si mabai kinijilen gerejandu, si jadi perberita si meriah i bas waktu si reh enda, si jadi generasi penerus bangsa kami. Katandu mpersingeti kami, gelah kami tetap mbabai anak si nguda ku dalan si ngena atendu ras pasu-pasundu kerina anak si nguda, gelah tetap jadi usihen si mehuli nandangi sekelewetna i bas umurna genduari. I bas meriah ukur kami mperingeti wari ulang tahun Permata, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu Tuhan. Kam si ngaloken ras si mpebadiakenca, kemulian man Tuhan arah persembahen kami. Pasu-pasundu kerina pemerendu si tading i bas kami, arah pemerendu e tambah-tambah kemalemen ate kami. Pasu-pasu kerina pendahin perpulungenndu Tuhan. Simpar rejeki ialoken kami, erkiteken pasu-pasundu pendahin kami, janah kami pe ertutus ate i bas encari, i bas erdahin. Ertoto kami man kerina perpulungenndu i belang-belang GBKP, khususna i bas runggun enda. Tuhan si masu-masu, i ja pe ringan gundari, si njaga kawali kerina keluarga, subuk si ndaur si ndeher. Kam si mpersadaken arih bapa nande ras anak-anak, gelah jabu kami jadi jabu usihen man nterem jelma. Terlebih-lebih pe pasu-pasu kerina serayanndu pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, radu ras kerina pendeta i ja pe ia melayani. Terang Kristus ersinalsal i bas kerina kemahenndu. Alu bage pe banci ia ngelayani, banci ia nehken keleng ate, janah arah pelayanen kerina serayanndu enda, tambah-tambah gegeh pertendin ngawan ni perpulungenndu. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si ngerayaken wari ulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun i bas kelang minggu enda. Malem atena, meriah ukurna, ipasu-pasu Tuhan kegeluhenna. Janah i bas tanda meriah ukurna e, ajari ia gelah pentar ngergai kegeluhenna, ngergai kerina waktu-waktuna, bagi si ngena ate Tuhan, alu bage pe ia jadi saksi Kristus. Itotoken kami tetap bangsa ras negara kami, lingkungen kami, enggo tedeh kel ate kami banci erkebaktin bas gerejandu. Tapi tek kami waktu si tetapken Tuhan, waktu si mehulina. Tetap kami ersabar, janah tetap kami metenget, gelah i bas paksana banci kami erban kebaktin minggu bas gereja enda. Bagem Tuhan, kerina pelayanen kami bas minggu-minggu si reh enda pe endesken kami man bandu. Tuhan si nampati, turah tetap ate kami metedeh erkebaktin, aminna gia pe kami erbaktin i bas rumah kami, subuk perpulungen jabu-jabu, bage pe kebaktin-kebaktin si deban. Tetap Tuhan, ola surut tedeh ate kami man bandu. Alu bage Tuhan, isaksiken kami kiniulinndu man nterem jelma. Iujungi kami kebaktin enda, Kam si ngkuhi pertoton syafaat kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sisehken perpadanenta ras Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Mari dage ras kita ertoto melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina. Ikataken kami selamat wari ulang tahun man bandu kerina Permata GBKP.